Ижкарысь кибашлы Альбина Едыгарова 25 арескысен ини куиське. Дораз куиськон станокез но вашкала. Шумпотытэ соиз но: Удмуртиысь та адӟытонэ 30 кибашлыос пырисько. Ваньзы соос Альбина Едыгаровалэн дышетскисьёсыз. Аслаз усточилэн но та адӟытонэ ог дасо пала киужъёсыз ваемын: ковёр, дэремъёс, шушконъёс, йыркертэтъёс но мукет. Нош таиз туала костюм. Вашкала пужыосты кутыса, выль сямен быдэстэмын. Выльзэ. Туртӥськомы чисто выльзэ лэсьтыны. Вашкалаез со, вашкала ӧй со, ми отысь басьтӥськомы, идеяос отысь басьтӥськомы, пужы отысь басьтӥськомы. И ми всё равно ум быгатэ соос кадь лэсьтыны, вашкалаосмы кадь ведь. Соин милям со асьмелэн луыны кулэ ини. Асьме малпаммы, асьме кимы. Куиськонлы сӥзем адӟытонэ ог 100 пала кибашлыос пырисько. Удмуртиысь сяна, Мордовиысь, Карелиысь, Якутиысь, Краснодар улосысь, Москваысь, Тюменьысь но мукет интыосысь. Куиськон со одӥг, нош амалъёссы пӧртэмесь. Буёлъёс мукет ке со ведь, каждойзылэн аслаз ведь буёлъёссы, пужыос. Со вашкала пужыос, шуом-а, мар-а, соос одӥг кадьгесь, но мукет сямен рядзэ соос лэсьто, мукет сямен дуръёссэ чеберъяло ведь, мукет кес интые соос сое пуктыло. Адӟытонын конкурс но ялэмын. Кинлэн устогес куэм палантинэз но галстукез. Та но ужъёс паймыто но лӧпкыто. Кин ке галстуке ас калыкезлэсь пужызэ пуктӥз. Соосты дӥсяд ке, одно ик висъяськод. Адӟытон узыр паймымон киужъёсын. Выставкае вуэмъёс котькуд киуж доры дугдыса, кема учкыса сыло. Котькуд куиськем уж — со кырӟан кадь. Котькуд лэсьтэм киужлэн, куиськем арберилэн вань сокем мур пуштросо узырлыкез, кудзэ валаны быгатэ со адями гинэ, кудӥз со ужез быдэсъя. Малы ке шуоно, лэсьтэм ужез адӟыны капчи, а дунъяны солэсь, кызьы со лэсьтӥське, валаны луэ сое соку, куке тон ачид лэсьтӥськод. Вань мылкыд карисьёслэн ужъёсынызы тодматскыны дыр вань на. Адӟытон кыстӥськоз одӥг толэзь. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.